Bonjour, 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 comment ça va, ça va bien. Fo sãn dat bõn-kãngã tɩ sã n bãnge, yaa ne bato bɩ ne sɩlga. Good morning, bonjour, neibe o ani sɔgɔma waligɛ. Sãn goama ne fasgɔma bʋgla yãkda. Kõmba sẽn buud gom ne n baab n maoog ye. M kõmba sẽn buud gom ne n baab n maoog ye. Ne yibeoogo wagd ka nif ne yõore. Ani sɔgɔma bobo ka nif ne yõore. Waligɛm dori ka nif ne yõore. Sãn-biisã fãa zãn kɛ PM Palace radio y kelgdba, télévision getba ne woto wakat a dũnna tõnd be talata daare, yaa janvier kiiga rãmb 17 2024 yʋʋmdã pʋgẽ la tõnd be. M sãn-biisi, d mikame t'a mineng Gilbert mineng wa ne sɛba tɩ kẽ roogã pʋgẽ d paamame n deege yaa yãmb sõorã sõsga wakat la woto ne sõorã ekip paam yãmb d na n sõsa ne taaba kala bilfd na paam bayirã kibɛd na paam tẽn-taas kibɛ n wa tɩ yɩɩda Côte d'Ivoire. D na wa n tɩ bãng bee ne sɛb me n gom ne tõndo bũmb ninga t'a mineng Gilbert talla sɛb nins yaa wogdg sɛbã n wala kala bilfd na n paama savane ekipã sã wa n tɩ yɩɩda solan saoodgo tɩ b wa rɩk sã ne sɛb ninsi sẽn yit sã ne Côte d'Ivoire soolmã n leb n taas tõndo tɩ d na taab n paam vẽenem zãngã. Rẽnd d na wilgame tɩ machine dãmbã wã radio yaa Amed Yamego, Yamego Amed, bãmb n be beene. D na n mikame tɩ télévision machine dãmbã wã Mikael Yamego, bãmb n be zĩ-kãng na n ges tʋʋmdã vẽenega. Ned ning sẽn na n mao tɩ d koeesa t'a y sõma sõma wã yaa nuufo bũn-kõngo, bãmb n be beene. Kamera wã get yibeoogã yaa Moïse Brice Sanon, vẽenem naaba Amadu Wedraogo. D mikame tɩ a Natali koalga yika pĩnd n wa, bãmb n ges ne sã manegr yelle rũndã yibeoogã. Frédéric Cabré yaa bãmb nengẽ la tʋʋmdã na n kʋm zãnga yaool n ta yãmb nengẽ tɩ bũmba fãa yaa bɛɛl la vẽena so-toone. Dẽnd m sãn-biisi, pagb la raopa sẽn kelg tõnd yãmb Palace radio wã tɩ yaa télévision wã la be Canal Plus wã n get tõndo, tõnd pʋʋsem beene yãmbã. Dẽn tõnd me sã n be ka rũndã yibeoogã yaa wogdgra zãana ba pʋlemda kõore Alphonse Wedraogo, bãmb be ka wa laafɩ. Sũur yaa noogo rũndã yaa italõ tãoog daare. Yaa woto. Ning doos la d kota doosẽ tɩ Wẽnd kɩ tɩ d yɩ zu-noorã rãmba. Ami. Rũndã tõnd Moritani wã tɩ yaa kãsenga la wotone. Yaa wotone, bɩ Wẽnd kelgd pʋʋsgo la b reegd pʋʋsgo. Ami, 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 ami. Dẽnd wogdgrã zãana ba pʋlemda kõora Alphonse Wedraogo gomame pʋʋsame maana doose t'a la wã na paam yĩnga. Dẽnd yaa wotone, Alphonse Wedraogo ne Salamata tab-soaba tõnd na n sõs ne taab n paasd équipe sẽn be Côte d'Ivoire tɩ d lagm n paam koeese. Dẽnd Alphonse Wedraogo d na n zoe tao-tao n ges sɛba ne wam zut koeesẽ wã. D na n sɩnga ne sɩb ning sẽn boond tɩ sɩd wa wã sɩd wa y sebra ne wamda zurũnda yibeoogã mini sẽn ning sẽn get sã ne wala yĩsga yelle ko-biisã yelle la nu-sʋmã pʋgẽ yelle yaa bãmba bokar sabado n sõs ne sɩd wa rãmbã beelame tɩ tõnd bũmb ning sẽn pakdo kan kãngã pʋgẽ yaa tõnd tõog lebg n dɩk coupe n wa ne Burkina Faso tall tõndo kell n pa sɩd wa yaa n wilgi Banque mondiale nord-est sẽn be Burkina Faso kaane a Wedud Kamili b tẽgã n vẽnega menga sã ne Burkina Faso premier ministre. Rẽnd y tõe n paama vẽenem zĩ-kãngã kiibã sẽn yitme zab laagã zĩigẽ sɩd wa sẽn taas tõnd wilgame tẽmsã tãabã toosã sẽ wã tõnd sodaasã leb n tao beene tɩ ba le paama tãn-soab soor sẽn kell n varg wotone y tõe n paama vẽenem zĩ-kãngã sɩd wa leb n goma ne tõnd sẽn kẽede buud ninga sã yaa Adama Sigre ne CGTB sẽn tak taabã beelame tɩ b lika zĩnda zaamẽ n da lak dossier wã la b leb n tar bʋʋda n na n kẽ janvier kiugo rãmb pisi la wɛ sã n watã le goma ne tõnd sẽn kẽ ne CAN 2023 wã wilgame tɩ Burkina Faso la Mauritanie wã yaa tɩ bãnge y talg rãmb segdame n gũus yɩsã ne belg ninga Mauritanie rãmb sẽn tẽ regle b yĩnga dẽnd yaa wã n be sɩd wã yaa rũndã yibeoogã. Le Quotidien sebra rũndã yibeoogd na n mikame tɩ b tall tõnd na n kẽnge bood la ning pʋgã b sẽn wilgde tɩ yʋ-rẽgeng la b maan sodaasã ministrã zugã ministr Kassim Kulibali zugã wilgame t'a Newton Ahmed Bari d b balg b lame zĩ-kãngã paamda koeese b sẽn gom ne tõndo CAN 2023 wã b kẽng ne tõnd beene yaa Burkina ne Mauritanie sẽn na n tõ ne taabã goama la b gom ne tõndo. Bertrand Traoré yeelame tɩ d na n maana d sẽn tõe yaa fãa n tõog n wa ne kupa yiri la tɩ tore fewa b gomda woto ne yãmb paamda vẽenem zĩ-kãngã d na n mikame tɩ capitaine Ibrahim Traoré sẽn gome sẽn kell ne wala kademsã tʋʋmã wɛɛngẽ yɛl kẽer sẽn pa tũud no la keoosg zĩ-kãngã wã ad Burkina Faso nin-buiidã zogna la rãmb sẽn pẽnegã b pẽgame la b wilgame tɩ bãmb datame tɩ no-niins b sẽn na n dɩk fãa bɩ tõog n paam pidsgu tɩ yolsda tõog zĩ-kãngã b n kell n goma ne tõnd tʋʋmã yel-goama ninsaal yam daaba la la sẽn pa kẽnd tʋʋmã wakat fãa wã a zogna la rãmb sõsa ne Siaka Traoré b wilgame yaa ad pipi taoor dãmbã sã n dɩk makr yaa mak sõngo poorẽ dãmbã yaa tɩ tɩ pʋgẽ b gomda wotone yãmb paamda vẽenem ad yaa Le Quotidien ne wam zu-koees la wotone Alphonse Raogo. L'Observateur paala sɩbra ne wamda zugu yaa neb a yiibu foto la b wilgda yaa neb me b sẽn yõg rasm pʋram yɩ pʋsga wotone b yeelame tɩ rasm pʋram yɩ pʋʋsg b sẽn moon tɩ weekend a yɩ yõgb weekende rẽnd sɩba nengã yib zĩigẽ b gomda ne tõnd la b lem n pa beene na n wilgi sã ne groupe Iboma fãa sẽn wa ne vẽnegre sã ne wala sẽn kẽede basole yõkra zĩigẽ rẽnd wilgame tɩ yaa neb a yiibu neb nins b sẽn tõog n yõg woto wã Prosper Basole le n paase sã ne gendarmerie taosob kʋdgo lieutenant colonel Evrard Somda talla tõnd n kẽng n tɩ wilgi bʋʋdo sẽn yaa yʋ-rẽgeng bʋʋdo Adama Sigre ne CGTB wã yeelame tɩ dossier wã b tusa lame t'a n kẽnge janvier kiuura n pisi la waoog sẽn watã sẽd tõog n sulg n gɛsa wotone la b lem n gom ne tõnd sẽn kẽ ne balla zĩigẽ talõ rãmba yaa rũndã la pipi balle sã ne wala wak sẽn ta kãngã pʋgẽ wilgamba tɩ yaa tɩ la tɩ b maoon tõog n deng n paam pipi balla wotone rẽ sɩngrã yaa sõma la b lema n tall tõnd n wilg bal me sẽn zoe n tã wẽ Sénégal ne Gambie Sénégal rãmba tõoga Gambie wẽ bɩa tãb ne zaalem la b le wilg tõndo sẽn kẽ ne tõog n tel talõ wã Moov rãmba Moov Africa sõnga ne minio piiga sẽn na yɩl n yãage talõ wã wotone yaa wã n be L'Observateur paalgã. La Cohésion sebra pʋgẽ yaa be la d na n kẽng n tog n lik n get tɩ zognal kãngã gomda ne tõndo Gaza sẽn paoog yoogdã kaanẽ wã ad neb nins sẽn yaa raad n sa gomdame ne tẽngã zãadba la b gomda ne Sonabi wã sebrã nengã tãabã zĩigẽ la Cohésion gomda wotone talla tõnd na n kẽng yʋ-rɛgeng ninga b sẽn maane sodaasã ministrã zugã Newton Ahmed Bari taalg b lame sebrã nengã nuwã zĩiga b gomda wotone gor-biisã n ket n be ne a lamda woto wa tõog n tʋma wã ad b wilgame tɩ b talla la masã t'a tolg n lebg masin dãmb n tʋm tʋʋma sebrã neng piigã zĩigẽ yãmb paamda tɩ be wa wotone talã wã mayo rãmbã b gomdame n wilgd n tɩ bʋ-tigsẽ wã nebã tuuda taab kãn-tɩɩse n dat sã n yaa ne mayo rãmbã woto sebrã neng piila a yiibã zĩigẽ yãmb paamda kɩbɛ wa vẽenega b gomda ne tõnd bʋʋd la ning sã CGTB n paas ne Adama Sigre bʋʋda yelle b wilgame tɩ b viiga la woto n kẽng janvier kiugã ra sẽn pisi la waoog sẽn wata yaa bara la b sẽn rɩ boodbã na n lebg n wa sulg n ges bood kãngã yelle sebrã nengã yoobã zĩigẽ yaa woto n be beene dẽnd yaa la Cohésion ne wamda zu-koeesa la wotone Aujourd'hui au Faso tɩ bõe. Aujourd'hui au Faso wilgame tẽmsã yiibã tʋmd n taare Burkina Faso la Turki b wilgame tɩ sũ ninga sẽn yaa sẽn na n gese tʋʋma na tõog n kẽne sã ne tẽmsã yiib ne taab sʋkã bãng mitbã zĩndame n kẽ tʋʋm pʋgẽ wotone goma ne tõnd sẽn kẽede sari wa zĩigẽ CGTB sẽn degl beegr sẽb ne Adama Sigre wã wilgame tɩ b tusa bʋʋda n na n kẽng janvier kiuura n pisi la waoog sẽn wate tɩ b bãng yella sẽn na n yɩ to-to pɔrɔ kaane wilga tõnd t'a Prosper Basole n yaa sã ne groupe Iboma fãa tẽn tʋʋmda b sẽn boonde directeur de cabinet wã nin-kãngã soaba neb b sẽn pa bãng sẽn yaa b rãmba n taa n yõk wotone n loone yaa sari wa zĩigẽ a Newton Ahmed Bari paama sɩbgre sã ne wala yʋ-rẽgeng tʋʋmd wɛɛngẽ Hubert Velud t'a Burkina Faso bal karen-saambã wilgame bala talõ wã ne Mauritanie wã yaa tɩ bãng sã tɩ la tolg n sɩd wɩkame n yaa sẽn bala n wʋd n na n gat tʋʋmda ne sɩd wotone CAN 2023 wã Sénégal yẽ zoe n kẽ tʋʋmdã pʋgẽ ne zu-zẽkre wakat kãngã tɩ Cameroun di b pema Cameroun wʋsgo la Algérie me b tusa bame n tʋ yel tɩ ba le maana zem taab wotone. Rẽnd yaa wã n be Ozodo Faso. Le Pays sebra pʋgẽ la d na n kẽng masã n tʋg n ges tɩ Le Pays talla tõnd n kẽnge CGTB wã buudo ne adma sigre buuda yɛla pʋgẽ ad wilgame tɩ yɩ yõ-koglg meng tʋʋm la b ning zĩigã pʋgẽ la bʋʋda b talla lame n kẽnge janvier kiiga rasem pis la wɛɛs n wat tɩ sebra neng piila a yiibã zĩiga yaa woto n be beene. CAN 2023 Côte d'Ivoire soolmã wilgame tɩ Orange Burkina tʋma sõngame supporter dãmb sẽn ta bãmb kobs naase tɩ b na n kẽng beene sebra neng piila a yoobã zĩigẽ b gomda wotone. D na n mikame tɩ Burkina ne tẽmsã taab tʋmd n taara wɛɛngẽ premier ministrã sẽn dee Banque mondiale rãmba ad b sõsa nebã b sõsame n na n wilgi pipi tʋʋm pakre transition sẽn dat n tʋme sebra neng piila wɛ zĩiga yaa woto n be beene. Ad rũndã yibeoogã b sõsa ne colonel Sule Mohamed sẽn kẽede ne wala CAN 98 sogla b goma yẽnda yelle la yaa talata daar fãa b sẽn sõsda ne politik neda yaa rẽ pʋgẽ la b sõs yã ne nin-kãngã ne soabã dẽn yaa sẽn loog pʋgẽ kandgame la b goma rẽ n lebg n kell n gom koeesã taab me n paase sebrã nengã yiibã zĩig n dũnna yaa woto n be beene. D na n mikame tɩ révélation koeesẽ wã b talla tõnd n kẽnge groupe Ebomafa tʋʋmdã pʋgã wilgame tɩ dɩrkaabã yaa sẽn yaa PDG dɩrkaabã b menemame sebra neng piila a tãabã zĩigẽ b wata koees pʋgẽ n gom ne tõnd wotone pukr koeesẽ wã la b gom ne tõndo actif futu wã kẽnga ne tõnd beene CAN 2023 goam la b gom ne tõnd beene wilgame PPP no-koeem ning sẽn zĩnd sã ne tʋʋmd soglã pʋga sebra neng piila wɛ zĩiga b lebg n talla tõnd n tɩ vẽnegrẽ n kõto tɩ tõe n paame. Dẽn yaa Le Pays wã ne wamda zu-koeesã la wotone Courrier d'Afrique wã la d na n kẽnge. Courrier d'Afrique talla tõndo n tɩg n wilgi sã ne nebã yɩbo nina pa ne tɩ a koma rãmba a kʋka ne Marguerite sẽn n vʋɩ ne taabã yikãadem yaa tor zalle sebã rãmbã pʋgb lame n paam vẽenem buud toor-toore n dɩk n taasa tõndo la wilgi tɩ yɛgma neb sẽn yaa zoɛtba n be beene n dat sõngre rẽnd b zẽkda koeese sebã nengã yoob zĩigẽ zab ne ninsalem daaba Burkina Faso kaane ade sebã rãmb wilgame kẽng taoore n capitaine sebã nengã tãab zĩigẽ y paamda vẽenem. CAN 2023 sẽn taoode Côte d'Ivoire ad neb sẽn yaa bãng mitba kõta b tagsg sẽn wilgd étalon rãmbã zu-noogã sẽn zem to-to tɩ tõe n paam wotone. Sẽn kell yaa kãnna soagl pʋga wilgame tɩ bũmb ning sẽn sɩd pak Alassane Dramane Ouattara wã yaa tʋʋmdã soaglã a yɩ fase yaa wã n be le Courrier d'Afrique. Rẽnde yaa sɛb ninsi sẽn yɩ tõnd ne Burkina Faso kaane sɛb ninsi a Miningu Gilbert sẽn talle tɩ ta tõnd nugẽ la wotone Alphonse Ouedraogo d na n loba soka bãnga ne taab Côte d'Ivoire masã tɩ teg n paame tʋmd n taasã n be be tɩ so-la n saoodg rãmb soglame n na n dɩk Côte d'Ivoire sɛba ne wama zut koeese n kõ tõndo rẽnd tõnd bee ne yãmb Côte d'Ivoire dãmba. Dende Alphonse Ouedraogo. Rẽnde na n paama monsieur Bari Yakuba Jacob bãmb ne sola n saoodg rãmba tɩ bãmb na n kõ tõnd koees mãmbã noogã bala n kẽede ne Côte d'Ivoire sɛba ne wama zut koeese tɩ d paam n bãng kibe yaa to monsieur Bari rãmba d bee ne yãmba. Tõnd be ne monsieur Bari. Rẽnde Alphonse Ouedraogo yaa tʋʋg tɩ paal tʋʋm yelle dẽn yaa sogl n be beene tɩ bũmb na maneg tɩ nan pa tõe n tõk sõmbo la d mamsdame ye tɩ d na n paama taaba monsieur Bari Yakuba Jacob rãmb ka la bilf pʋgẽ bala yisa mer moosã f zaoo ka yẽ taab kũngusã rãmba. Dãmba yaa wotone rãnd bãngã sã n yɩ sõm bala d mokda taab masmasã yaa wotone bãmb sogl n saame n na n kõ tõnd ne Côte d'Ivoire mi tɩ sã yetɩ sɛb ne wam zut koeese yaa gũbgda kibe wã zãng sẽn yɩt ne Côte d'Ivoire tẽngã pʋgẽ a ne zĩisã taab me tẽms kibe sẽn tõe n kẽ beene tɩ d paam dẽn tɩ tʋʋm teeda n ka zãmbd bala d na n paama taab momasã ba tɩ d wʋm yella võor kɔa wãla yam paals radio wala yam paals télévision. Yaa savante équipe sẽn be Côte d'Ivoire boa tapi tapi la sẽn dɩk tɩ koɛɛga sẽn tũ ne équipe. Technique tɩ yaa Enoch Gansõore sẽn be réalisation zĩigẽ, leb n paas Amadou Vẽenem naaba, bãmb n be cadrage wã la lumière wã. Wilgame tɩ koɛɛsã yãmb sẽn wʋmdã yaa Alaji Mohamed Paul Kabre sababo la tʋʋm kãng tʋm yã yelame tɩ maquillage tʋʋma yaa wẽnd-maaga Aurélie Som toore. Rũndã yibeoogã sã n yaa ne boake kaane, wilgame tɩ yaa pagb naba Solange Sawadogo a Kazadi Mawa ne koamba kom-sõmsã saamba Bari Yakuba Jacob. Tõnd be boake wotone n na n dɩk bũmb ning sẽn yaa sɛba ne wama zut koeese n taas yãmba. Rẽnd rũndã yibeoogã d na n tʋg n wilg lame tɩ le patriote sebrã yɩɩme la patriote a talla tõnd n tʋg n wilgi tɩ rog mik nanamsã n leb n tog n paas dĩinã taoor dãmba fãa gilli lagma taab n pẽgdɛ kẽngã naaba Alasan Draman Watara tũu ne taabã pʋʋsgo tɩ b taas taab koees wotone. Leb n talla tõnd n tʋg n wilgi tɩ premier ministre zẽka koɛɛg la yaa sẽn kẽed ne balla wɛɛng ne bia rãmbã sẽn pa tõe n paam n da wã, b yeelame tɩ rasmã yiib la b kõ yã tɩ yel-kãngã na manegame. Talla tõnd n tʋg n wilgi a Watara sã n yaa ne taabã pʋʋsg zĩig wã, bãmb kell n wilgame tɩ kom-biibã sẽn zẽk koɛɛ ninga bãmb wʋmame tɩ b zu-loeesã yaa sɩd zu-loeese. Rẽ tɩ Monseigneur Boniface Ziri bãmb tõgsb lamba tɩ Côte d'Ivoire yaa zaka yembre, politique pa tõe n welgba, buud pa tõe n welgba, kolem pa tõe n welgba, zĩig pa tõe n welgba. Wakat kãngã tɩ limamba tao soaba limam Cheikh Aima Ousmane Diakité bãmb pẽga tẽngã naaba ne nidg pãng ninga b sẽn maande Côte d'Ivoire nin-buiidã yĩnga. Wã be le patriote sebra ne wamda zug Solange. Monsieur Marie Jacob, sɩb ning mam zãka wã yaa sẽn boonda sortie le jour. Le jour b sã n gɩsa ne wanda zugu, b gomdame tõndo Monsieur Boniface Ziri bãmb ka pʋʋsem ne tẽngã taoor soaba zãmb daarã. B yeelame tɩ Côte d'Ivoire tog n kell n kẽnga tɩrg wotone na kẽnd ning sẽn be a soab zuga tẽngã me b wɛɛngẽ dɩ sã n kẽ sebrã pʋgẽ paamda vẽenemã tɩ yɩɩd wotone. B leb n talla tõndo n tɩ gomd kãanda sẽn tõod Côte d'Ivoire ka rãnda yʋʋmda yille. B yeelame tɩ stade wã weelsa paa vɩɩd wotone bia rãmba ka-y sẽn koosde yaa pʋgẽ be me la b wa n tɩ gomda kafa leb n paase koka ne sula sẽn dɩk na kẽnd ning t'a taoola tʋʋlem pʋgẽ yel-kãng na maneg wɛɛngẽ. Dɩle pʋgẽ be sã n leb n kẽng togd n mikame tɩ b gomda ne tõndo bia rãmba a sẽn tõe n paam zĩig ninsã tɩ b wilg n tɩ yaa sẽn ta zĩig piinu la yembre la b tõe n paama Côte d'Ivoire pʋgẽ kaane. Dɩl sebra pʋgã kẽ tɩ pãnda vẽenem n tɩ yɩɩd wotone tɩ sẽn kell n kẽed ne bia rãmba pa tõe n paam n dao wɛɛngẽ. B yeelame tɩ neb sẽn daa bia rãmbã lebgd n koosdẽ b wʋsgo la b paam n yõg wotone yaa musokro na n kelgba. Dɩle sã n kell n pa le jour pʋgẽ wã paamda vẽenem zĩ-kãngã tɩ le joure a nin-wamda zume gomda ne tõndo Alaji Usman Diakite sẽn yaa COSIM taoor soabã sẽn wilgd bala tɩ rɩllame kell n maneg wẽnemd b nengẽ zab-sõma ne zãmba wotone la b leb n pʋgẽ gũusi teeda ligd dãmba n gese. Dɩl yaa wotone la le jour ne wamda kɩba tɩ b dɩk n pʋɩt ne yãmba. L'histoire ivoirien, bãmb sebra l'histoire ivoirien sebra talla tõnd n tʋg n wilgi tɩ kanda 2023 bia rãmba paanga sẽn yaa zu-loeesã ad b zẽka nug n tʋg n ning taale sã n yaa ne kafa. Wãnkat kãngã tɩ ko-kanda sẽn be Côte d'Ivoire yeelame tɩ bãmb nug pa kẽ zu-loe kãẽ pʋgẽ yella. B wilgame sã n yaa ne bia rãmba koosg zĩ-paala rẽ wɛɛngẽ. Leb n talla tõnd n tʋg n wilgi tɩ taabã koosg t'a Côte d'Ivoire na zakẽ wã yelmsame tɩ rog mika rãmba ne dĩinã tao dãmba ad b fãa gilli kẽngda tẽngã na pɛlga na yɩl n tɩ b tõog n kẽng ne b tʋʋmda a taoore. Yaa wã n be seb ning yʋʋr sẽn boond tɩ lesoora a ne wamda zug rũndã yibeoogã. L'intelligent wã yaa yẽ n be tõnd nuge. L'intelligent wã yẽ soabã sã n ges ne wamda zugu, b gomda ne tõndo président Draman Watara sẽn tar tẽeb bala tɩ wobdã b na n leb n ninga pãng wotone tɩ b leb n paame tɩ b paam tõogre ball nins n wata pʋgã kẽ sebra pʋga tɩ na paam vẽenem tɩ yɩɩd wotone. B leb n talla tõndo n tɩ gom ne tõnda Gadiseli sẽn bilgdi wobda sẽn kelle n pa paam tõore 1984 yʋʋmda võore. Sebrã pʋgẽ na paam vẽenem tɩ yɩɩd wotone del sebrã pʋgã bãmb me wa leb n tɩ gomda ne tike rãmba yɛɛme sũ-loees nins sẽn be beene wã b yeelame ad zĩig ninsã yãmb tõnd tõe n paame tike rãmbã n kẽ ges balsã la b leb n wilgde bũmb ninga sẽn kɩte tɩ sũ-loeesrã be a pʋgẽ wã me dɩl sã n kẽ l'intelligence sebrã pʋga y paamda vẽenemã tɩ yɩ. Le sursaut sebra talla tõnd n kẽng n tog n wilgi sã n yaa ne neb nins sẽn na wʋm yɩsba tɩ yet taabã bala n tolg n tʋm ne hal tɩ b yĩnsã wil wɩnne wã bãmb namba maanda wãn wãna sokra wa wotone sebra ne wamda zugu la b yaool n taal tõnd wã sã n kẽng n tog n wilg tɩ bie rãmbã paangã sẽn yaa toogã bãng ne bal tɩ karfa ne kokana bawa yella tɩɩm tɩ yaa zĩ-paal sẽn ta bãmb 91 la b yãgs yã tɩ yaa bie rãmbã koosgo sã ne Côte d'Ivoire pik la wã fãa yilli pʋgẽ leb n talla tõnd n wilg tɩ rapport de Cour des comptes sẽn tall n tɩ regla sogsg woo sogsgo ket n pa tar yella võor zãnga yaa wã n be le sursaut sebra ne wamda zugu. Sã ne sebd ning b sẽn boond tɩ Notre Voix yãmb sã n gɩsa ne wamda zugu b tog n ninga ka kiba y beene Notre Voix rãmb yeelame tɩ yãmb sã n kẽ bãmb sebã ne 95 pʋgẽ paamda ka kiba yaa beene b leb n tog n wilga tõndo n yõgd FPU wã yẽ soabã beelame a AFP pʋʋg paamda la wotone dɩl sã n leb n pa seb kãngã ne wamda zugu beene a Chambre de métier wa taoor soabã bãmb bota président Dramane Ouattara tɩ b kẽes b toogo noya sẽn kẽed neb sẽn dat n kelle n yigs nebã wotone district d'Abidjan wã dɩl sebrã pʋgã sã n kẽ paamda vẽenem zĩ-kãngã tɩ seb kãng ning b sẽn boond tɩ Notre Voix pʋgẽ me y sã n gesa ne wamda zugu a Gadiseli bãmb gomda ne wʋbdã la tɩ wilg tɩ Côte d'Ivoire équipe tao tɩ bãmb ne Nigeria nan pa tɩɩta ba deel b sagse la b yãabo y sã n kẽ sebrã pʋgã y paamda vẽenem tɩ yɩɩd woto. Yeelame tɩ le nouveau réveil wã yɩ rũndã yibeoogã sebra ne wamda zugu b talla tõnd n tog n lebg n gome sã n yaa ne vote ning sẽn zĩnda décembre kiuugã rasem 18. PDCI RDA sẽn yãk b taoor soaba Tidiane Thiam yãkra nogr poore yeelame tɩ yɛl n be be yaa libsgu la rẽndame tɩ b maag modge tɩ vẽenem tõog n zĩngi tɩ bale b yãk ne sadãmb sẽn boond tɩ pʋgse sẽn boond tɩ intérim dãmba sẽn pa mi yãkdẽ tɩ yaa yẽ la goama b leb n talla tõnd mosã n na n tog n soke sã n yaa ne bie wã wɛɛngẽ wã sẽn pa tõe n paam Côte d'Ivoire yaa bõe n pa zemse tɩ yell yẽne wa yaa wotone Côte d'Ivoire dĩinã taoor dãmba n leb n paas b roog mik na namse kẽngame n tog n pʋʋs tẽngã naab taabo la b tudga be n wilga tẽngã vɩɩm sẽn yaa toog-to-to wã la kom-biibã sẽn pa tar tʋʋma tɩ yaa zĩ-loeese b talla rẽme goama sã n yaa ne b sɛka a pʋgẽ wã n be seb ning yʋʋr sẽn boonde tɩ le nouveau réveil wã. Dɩl yaa le-soaarã da be tõnd yẽ soaba la yãmb karema monsieur Bari Yakuba Jacob dɩl tõnd na n yalsa ka la basɛ tɩ kẽng taoore. Ayiwa, sã n mikame tɩ yaa woto la pa yele le bélier yaa sebre sẽn yɩt Côte d'Ivoire beoog sẽn vẽ fãa gilli b wilgamba tɩ nebã kẽesa menga sẽn kẽede sã n yaa ne PDCI wa a tʋʋmda wɛɛngẽ tɩ raaba t'a biisã goamda b sẽn gomda raaba yaa yel-kãngã na yɩ fasi wã n be le bélier sebra ne wamda zugu belg Kwasi Léonore b yeelame tɩ bãmb yee sababo tɩ t'a biis sẽn ta bãmb kobsi tõog n tʋg n kẽes b menga sã n ne tʋʋmdã pʋgẽ sã n yaa ne ko-kandẽ wã la kaf wã b wilgame tɩ b paama yel-tɩɩm sẽn kẽed ne bie rãmba a koosga wɛɛngẽ leb n leba PDCI RDA tʋg n wilg tabre dũmi sõma yeela bãmba na n sɛga kɩba kɩtba rũndã yibeoogã tɩ vẽenem tõoge n waabo wã n be le bélier sebra ne wamda zugu na sãaga ne yãmba n tog n gome Le Quotidien d'Abidjan tɩ Le Quotidien d'Abidjan b goma ne tõndo maana wãna tɩ PPACI ra tɩ yeta Laurent Gbagbo parti wa. Sogenda meng wãn wãna 2025 vota sẽn watã b na n deng yamsame n wilg yãmb tʋʋmdã sẽn yɩ to-to 2023 wã la b yaool n kẽng taoore leb n talla tõnd n wilgi tɩ sã n yaa ne kan a rasmã yiibã wala sẽn tẽ to-to wã yɛla sẽn tʋg n mak n gãnege bãmb dɩkame na ning beene n kõ tõndo leb wilgame tɩ zaman zẽng tɩ ba kɩt b sẽn gʋlse a tɩam zugu tɩ yaa pukri rẽm bee sebra sẽn boond tɩ situation sociopolitique a nu-gãagã zĩigẽ b goma ne goam tɩ yaa wã n be Le Quotidien d'Abidjan rũndã yibeoogã y na n talla taab n kẽng Fraternité Matin tɩ Fraternité Matin b yeelame tɩ sẽn kẽed ne ligda b sẽn yeel tɩ yãkame tɩ yaa emprunt sẽn na n tʋg n bao gaazã wɛɛngẽ wã b yeelame tɩ gom-kãngã garanti kãngã wã a sẽn ka be wã yaa zãmbo goam nins sẽn togsã fãa yaa zĩri yaa watara n yeel wotone wãnkat kãngã tɩ b wilgame tɩ Côte d'Ivoire dãmb na n talla yellã n kẽng sã n rɩ taoore na yɩl n tɩ b tõoge n tog n bao yell yẽne vẽenem leb n wilgame tɩ rota meebã numerika tʋʋma tãgã poaara la petrol na a yaa tʋʋm sẽn kẽnd taoore rũndã Côte d'Ivoire soolem wã leb n wilgame tɩ rog mik na namsã dĩinã tao dãmba b kẽngame n tog n pʋʋs tẽngã naab taabo la b kẽng b yĩnsi tã ne tʋʋm kãsems ninsi b sẽn n tʋmdã yaa wã n be Fraternité Matin rũndã yibeoogã yaa wã me n yad sɛba ne wama zut koeese Côte d'Ivoire ka rũndã yibeoogã tõnd sẽn dɩk n pʋɩt ne yãmba salamata tab soaba Alphonse Fonce yaa d wilg tɩ sã n yaa ne super coupe ning sẽn tẽ wã Barça ne Real yaa b tẽeg t'a Alphonse bãngẽ tɩ baasã 4-1 yaa Real n wẽ la yaa bonjour rũndã wã d na n goma étalon bãmba bɩ ra sãame sũure tɩ kala bilfu salamata tab soaba d na n lebg wa yãmb plateau zugu tɩ d paam taaba d lebs yẽ antenne. Rende Alphonse Drogo, d na n pʋʋsa monsieur Bari Yakuba Jacob n paas ne Solan Sawadgo barka ne tʋʋm-toogo la d kell n pʋʋs équipe fãa sẽn be Côte d'Ivoire n modgde d na wʋm kibe wã zãnga b garga fo yibeegã la tɩ trophée ning yẽ sẽn gomd sã tão Espagne wã coupe meng zɩslem zemsã bala Real kell n wʋka joueur bɛda fãa n tolg n tãoodã wa Ligue des champions finale. Ala ba sãn paoode fãa n yõka n gãd ka sõm. Barça yaa Ligue des champions n paka rõnd tõnd tɩ gomd football sẽn bõna goame. Sẽng ne bõonegã yikr yaa tɩ ree bɛdame tẽ wã tall pɛla kɔa. N yãnong ning Real sẽn yãnamã yaool na n tɩg n paam coupe kãngã wã ligame tɩ rõndã na n yɩ tooneba. Pa yɩ reeme. Yaa wotone ye. Alphonse Drogo rẽnd na n tɩ tõnd wa kẽng n tɩ wɛgs tõnd sɛba sẽn gom bũmb ningẽ wã d na n kõoga ne bũmb-bilfu la d wa tɩ paam yel-bũndã ne tagsgo ala Gizid Abubakar sɩd naab sẽn na n kõdo. Dẽnde ya yel-bũndã ne tagsga sẽn paam n tɩɩsa be pʋg la d na n kẽ tɩ rẽ poore d na n lebga paama me Bari wã tɩ b lebg wã kõ tõnd kɩɩsa taab la b yaool n wa pʋʋsdo tɩ b pa na yãg looye yel-bũndã Alaji Zɩɩd Abubakar sɩd naab sẽn kõt tõnd rũndã wã b gomdame n wilgdẽ tɩ neb a yiib n be tɩ nin-bãmbã zʋga meng mengẽ m yel n bãnga yaa tʋʋgo neb a yiibã yaa ra-kãagr sẽn zɩ n loe laylay la paga sẽn pa tar pʋgto dẽn bãmb b yiibã yãmb pa tõe n bãng sẽn tolg n be pʋgẽ wã zãng-zãnge zogda meng mengẽ n pa tõe n bãnge dẽn Alaji wilgdame tɩ neb a yiibã wotone fo miime tɩ paga. A sãn pa tar pʋg toog, yãmb boondame tɩ pʋg-sõng. Sɩda. Pag sẽn pa tara toor n yelle, sãn sɩda a zagl wa sãn sɩda pa tara toor n yelle. B sãn dɩk pʋg tɩ n paas pag ning wakat ninga, m na n yẽta na n teemame n widg zĩig pʋgẽ n teem zãnga tɩ yãmb meng ka le mi tɩ yaa yẽla yãmb sẽn da ne wa ye. Dẽn Alagi wilgame tɩ a soaba sã n pa tar pʋg to, yãmb pa tõe n bãnga zogda zãngẽ, yãmb me pa mi sẽn tõe n maan bũmb ning koa. Solgda a menga, sʋʋra menga. Woto. Hal tɩ pẽgd tɩ ye pa tara toor yelle. Tɩ yaa woto la a sãn paam pʋg to, a na n yãkda bilf n losd masã, yãkd bilf n wat ne rẽ la sɩda na n leb karen-saam masã, rẽg koreng koa, pagã na n wa ne yõ t'a karem dũnna t'a wa ne a to-beoogo, a tõe wã getame tɩ pagã kẽnd t'a getẽ rẽ yĩnga yaa mam pagã la woto bɩ fo miime tɩ pʋg-taarã ra ninga tõe n yãame tɩ nina meng ra ning tõe n zobsda a pʋgẽ menga, nina me yaa manesem la a na n wa ne tɩ manesmã menga fo tudge. Dẽn Alagi wilgame tɩ a sãn pa tar pʋg to, fo kõn tol n bãnga zogda zãngẽ, la a sãn paam pʋg to, fo na n bãnga rẽnna. La b yaool n kẽnga ne tõnd me n le tɩ wilg tɩ ra-kãagr sẽn zɩ n lʋɩ lɛlɛ, fo mim tɩ ned sã n tarẽ tɩ paoongã be a sũur yaa noogo, aya reeda nebã fãa ne sũ-noogo, waoogdame fãa yaa sõmbo, aya fãa kẽndame, la ra-kãagr sã n lʋɩ yẽ me nengẽ fo me tõe n karema bũmb n paas kɔa. Tɩkd n tekde. Vɩɩmã sã n tek n le lebg n leb poorẽ n pa wẽnd sẽn da be wã, a yaa toogo. La soaba sã n zɩ n lʋɩ lɛ, aya yẽ me sõmblmã ket n pʋgda lame n be ne n be ne, yãmb pa tõe n bãnge yẽ me zogde. Dẽn yaa rɩ t'a la gɩ wilgd tɩ neb a yiib n be tɩ neb a yiibã woto yãmb yel n bãng b zogda meng hakɩɩka yaa toogo, yaa ra-kãagr sẽn zɩ n lʋɩ lɛ la paga sẽn pa tar pʋg-to. Rẽ yaa yel bũn wã. D sã n kẽng tags wã, Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd na wilgame tɩ ninsaal yĩngã pʋga ko-rãmbã yiib n be beene tɩ y sã n yã kõ tɩ y la sũ-sãanga, la a yaool n yaa tɩlɛ t'a sõngda ninsaal vɩɩmã. Dẽnde ko-rãmbã yiibã yaa nintãm la zɩɩm, b yiibã fãa sã n wa puki, pa rɩ a ye sã n puk tɩ yãmb yãnde a wata ne sũ-sãang ne yã. Dẽn Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd naab ratame n wilg tõnd, fo mim tɩ ãd n biig vɩɩmã pʋga zɩɩm sã n da ka pa na n zemse. A vɩɩm ka bɩ. Ninsaal vɩɩmã pʋgẽ, d yãtame tɩ zɩɩm a yaa vɩɩm yẽgre ãd n bii vɩɩmã meng pʋgẽ, ba tɩ d sãn vʋʋsda pemsmã n paad n tɩ sõngdẽ zɩɩmã n kẽnd yĩngã pʋgẽ n delgd yĩngã zĩig zãnga tɩ sakd yĩngã vʋʋsgo, sakd yĩngã kẽna, sakd tʋʋm wʋsg fãa maanego yaa zɩɩmã. Yãmb yẽtame tɩ zɩɩmã sã n wa kẽnd n wa ka kẽng ninsaal yĩngẽ zĩig ninga lebgda bãag menga t'a tog n gãlg to rɩɩre n tɩpdẽ n baood laafɩ. Dẽn ãd n biiga vɩɩmã teega ne zɩɩmã me. La a la gɩ wilgame tɩ nintãm me nintãmã tõe n goma sũ-sãang nintãm beeme, sũ-noog nintãm me beeme. La nintãm sã n wa yi ãd n bii ne nin-tɩ ned yã a sũur sãamdame, yaa bõe n tara zagl t'a yãbda, yaa bõe n maan tɩ yaa woto. A zagl sã n wa yãbda ned a to sã n zĩng get n yaa sũ-sãanga ne la nintãmã yiibã me ra ninga a yaa bũmb sẽn yolsd ãd n biiga vɩɩmã. Bala nina sã n tõog t'a sũur sãame, sũ-sãangã n yiisa nintãmã wooga bilfu a me sũ-sãangã pʋgẽ zĩ-kãngã. Nintãmã yiibã bilga sũ-sãangã n ta to-to a soaba nengẽ t'a yãk n yiisi zĩ-kãng sã n le yaa sũ-noog me, a sã n le yii n paase le yolsa ãd n biiga yĩnga. La a yiibã fãa bee ninsaal vɩɩmã pʋgẽ yãagd ninsaalã. A tɩ tɩ zɩɩm la tɩ yet tɩ nintãm b yiibã fãa pʋgda ninsaala a vɩɩmã pʋgẽ. Dẽnd n pa mi yãmb tara koees. Dẽnde yel-bũnda la wotone ne tagsgo Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd naab n kõ tõnd wotone ad d na n pʋʋsa kõn fo kĩngr n barka. Kõn fo kĩngã sẽn yõgenda wa saam wa rũms na n sa ned yʋnga. Nan tɩ mam taka wã tɩ mam waa ne a tɩ. Wala wã. Yã wɛ. Fo neem kõ fo kĩngã waa ne a tɩ puugdum. Fo sã n dɩk yẽ wã n puusd zakã zaab kãnga sobgã sẽn tɛɛsd zĩig ninga zag bãmb fãa rũmsã kiida tẽmã. Maam yel fo a lig pa toogo a yũu yaa noogo a ka sɛt naana gɛsɩ yã wa lebga gũus n tudg beoogo. Kelge n puusdi n yõgende kelge gõeem waa n bala sig n dɩ ya waay tɩ sãmya zak baba. Kõn fo kĩng. Kõn fo kĩngã wa ne tɩ puusdem n paas yõgenda wã la kell n maan gũusgo yãmb sã n dɩka sache wã bɩ ges tɩ b gʋlsa be tɩ original a bãnga selb zĩime a zẽka wa waaf zugu original la sã n pa gʋls be bɩ pĩnd n loba la y tar sãare n da wa bao bãas n kõ y mens ye la gesi neere tɩ kõn fo kĩngã tẽngre Burkina drapeau wã n be be n kell n yɛg ne original la. Aw rẽndame sã n bisa fãa zã n kɛpɩ tõnd lebg n waame kusa kõn fo kĩngr n barka b yãagrã yĩnga b sõngrẽ yĩnga tɩ yãmb mim tɩ yel-bũnd ne tagsg sã n wa tõe n bũnd n wat wotone yaa yãagr la teelg n be beene n kɩtɩ tɩ yaa yol-yole rẽnd d pʋʋsa kõn fo kĩngr n barka dẽndame sã n bisi d na n lebg n paama monsieur Barry Yakuba Jacob rãmba tɩ d da yeelame tɩ koeesã pa sab nengẽ b na n lebg n da kõd la koeesã taab n paase sã n mikame tɩ bũmb fãa yõgna wa sẽn zemse d na n lebg n paama bãmb wã. Aw dẽnde d kõn wa n paam monsieur Barry rãmba yaa bãngã la b rel d n dat n tõk taab mosã na yɩ tɩ tõog n yɩ vẽeneg tɩ d lebg n wa paam bãmba tɩ koeesã pa sab nengẽ b rat n kõd la koeese la bũmb fãa sẽn yaa bal la tũu taab toor-toor yĩng kɩtame tɩ tõnd me ra mamsdẽ tɩ d na kell n wa paam bãmba tɩ yel-bũndã ne tagsgã poor bɩ d da lebg n paam bãmba tɩ b rɩk rẽnda tɩ sãn ka rẽnd sã n ges rũnnã tõnd sɛbã pʋgẽ kɩ be wa yaa toor-toore n be beene la bãng dãmbã sã n yõgeneg zãng tɩ sa zãnga d na yaa tɩ paam monsieur Barry rãmba Alphonse Draogo yĩnga d pa na n ges tɩ kɩbɛ tʋʋlsã lagm n pɩɩg-pɩɩgame n gõ n kẽ sɛbã pʋgẽ tɩ d rɩk n paam n pʋ ne d kelgdbã wɛ la télévision gɛtba. Barka rẽnd lobsdbã tɩ d paal sɩbrã pʋg la d na n kẽ a nengã yiibã zĩigẽ b gomda ne tõnd tẽngã nugã yaa to-to la wilg tɩ raambã pʋɩ ning sẽn loog wotone wã yɩ yõgbo rasem a yopoe tɩ sɩb rãmb sẽn kẽng taoorã n na n kõ vẽenem b wilgame sɩda tõe n yeelame. Alphonse Draogo na n tɩ yãmb tɩ wɛgs n kõdo monsieur Barry Yakuba Jacob wa me bãngã tõog n della taaba soka taaba monsieur Barry sẽn paama yãmba. Paama sore na n wa tẽeg b raaba yaa b rɩk kupã tõnd me waame na n yãagba tɩ d rɩk kupã n lebg n kuli la savam sẽn siglg boake kaan wotone wã yaa sẽn na n tũngi n zẽk Burkina Faso nebã zutu sẽn be b Côte d'Ivoire kãrengẽ. Techniquement, c'est peut-être compliqué. Hein? Aywa, benere ti antenne waya, tombe waya. Yam leoro ti course de télé wa get wa radio kel radwa fangil kapi fiawasi la Burkina Faso pa masole na nzindi san ya ne kana pora rewa kana me ya sababu ti savan zeka na ole ne équipe yalongo nan ke Côte d'Ivoire we visa na sa fangil son ne Burkina Bemba be benoa sõngba tɩ b tõogã n wilg b teedo. Sẽn tʋmde bãmb me sẽn maanda saba d sã n dɩk makr wa boake tõnd sẽn be ka wotone wã yãmb sã n be boake ra bɩ boake tẽn-kɩremsã bɩ be boake tɩ ya zĩ tõnd watame ekipa wa kell n dɩk yãmb tʋʋmdã n puki yãmb neb nins sẽn beb Côte d'Ivoire fãa n kelgd wã miin tɩ yãmb tʋʋmda la woto b rata wotone n pẽneg yãmba n da yãmb nengẽ yã wã fãa yaa tõnd tʋʋmde ne bãmb be ka ne n tʋʋm kãsemse sẽn kẽ d wala communauté wã wɛɛngẽ tõnd waame n na n yaag yãmba neb tõnd waame n na n yaag yãmba tẽngã zãadb sẽn be ka wa consulat rãmba rat yetɩ Abidjan, Bouaké, Soubré n tog n ta ne ambassade fãa bãmba fãa gill rẽnd d na n maan yĩn wɩsgr sõsga d na n leb n maana leebg sõsga d na n leb n maana ãdem-biisã vɩɩm tɩ ba sõsga tõnd bee ka yãmb yĩnga waame tõke ne tõndo tɩ d waame na yɩl n tɩ d lagem taaba n tʋme Burkina Faso zuga na zẽke yaa rẽ tɩ tũud kane n deng n dɩk d pʋʋsem n taasd d gã sob rãmbã Alagi Draman Sawadgo sẽn bɩ Abidjan ne poorẽ rãmb zãnga wat sẽn pʋʋsd Alhagi Sayub Sanam sẽn be Yamoussoukro la d pʋʋsd boake tao dãmbã sẽn na n yik n tʋg n yãka la ka tɩ d paam n sõs ne taaba tɩ d sũur yaa noog ne yãmba d na n lebg n wa y tẽns wã yembre sẽn tar b société de car rãmb n dat b maan publicité n kõba sẽn kʋmd b lug-tʋʋm buud toor-toor n dat tɩ b vẽneg tɩ b tõog n bãngẽ tɩ saban zɛka menga n na n pẽneg yãmba wẽnd la kanda losoorem beoog sẽn vẽ fãa gilli tõnd na n maana sõsga yiibu 9 heures n na n paama Asolansa wadgo t'a ree nebã tɩ d sõse ne Côte d'Ivoire vɩɩmã nebã tʋʋma buud toor-toore b wa tɩ tɩ 11 heures mikdame tɩ yaa Mireille Ouedraogo na n sõs ne yãmb nasaarende tɩ yãmb me tõog n leb n bãngẽ sã n ne wɩsgrã pʋgẽ koes nins n be be fãa gilli bũmb pa na n ning yãmb ye d na n boola neb toor-toor tɩ d zĩnd ka ne sõs ne taaba la yãmb tõeme n paam tõnd tõkre tɩ d tõoge n zẽgs koes buud toor-toore tɩ yaa yãmb leebgã la y tʋʋmã na kẽng taoore a koeese d wilgdame tɩ rũndã 9 heures bala pa y kelgr pʋgẽ tɩ tõnd gilgame tõnd sẽn gilg Côte d'Ivoire n paam bũmb ninga pa na n zãab daare yaa rũndã la y na n wʋm dẽnda bala me kɩba yaa sẽn kẽed ne nebã sẽn tagsd t'a na n yɩ to-to fãa gilli yaa rũndã 9 heures la y na n wʋm dẽnda Alagi Sayoob sãnem dãmb koeese yaa rũndã 9 heures la y na n wʋm dẽnda la rũndã yibeoogã yaa balla daar yaa doos kosg daar tɩ supporter dãmbã fãa siga ka zaam n zaabre sẽn yi boogdgã sẽn yi ba bigã pʋgẽ tẽnsã toor-toorã me waame kẽer wata rũndã rẽnd Bouaké stade sẽn yaa neb tus 40 m tẽedame tɩ a fãa gill na n pida pã la Solange tõnd sã n paam ministre de sport. Tõndo la nananda yele wa tẽeg n bas nimr wã yaa tɩ d mim tɩ woto nina ratame wa tõogẽ. Ay pa yikd ka tɩ pa kõ. Del sẽn pa rẽ bala sẽn tɩ wosd rũndã wã d paama ministre ning yeta sport yella Abubakar Sawadgo d na n kelgame n ges bãmb yeelame tɩ Usila barka sambisi mabisi yapa kemramba jabramba rũndã mardi janvier kiwra sẽn piida yooga bũmb yãmb sẽn tare dooso yãmb sẽn tare bũmb sẽn be yãmb zakã pʋgẽ tɩ yãmb tõe n dɩke. N kos Wẽnnaam t'a paas étalon tɩ étalon wẽ Mauritanie, a woto la mam kosga yaa woto bale. Bũmb sẽn be ne yãmba, a me kosg sẽn be ne yãmba, yãmb sẽn tar pãn-taooga bɩ y yi tʋg n paas supporter rãmb nins fãa sẽn be Bouaké wã, y be y zak pʋgẽ, y be bar pʋgẽ, y be village kan pʋgẽ, y be stade wã, bɩ y maan bʋrg wʋsgo tɩ étalon joueur rãmbã sẽn be terrain wã zugu tɩ kõ pãnga tɩ b tõog n wẽ Mauritanie tɩ y zu-zẽkr ne Burkina Faso. Yaa sɩda rũndã yaa Côte d'Ivoire la d be. Yãmb gesame tɩ Côte d'Ivoire dãmbã soagla yaa wãna rĩnga Burkina bɛɛmbã sẽn be beene wã la sẽn yi tẽnsã taab n wa soagla bɩɩme. Burkina bɛ nins fãa sẽn be Côte d'Ivoire la neb nins fãa sẽn yi Burkina Faso wã ka rũndã wa sogla yiime, nebã yiime d ket n kota Wẽnnaam tɩ b le yi n paase la woto la tõnd sẽn kot. Yãmb tara confiance ne étalon rãmbã bɩ yãmb kõb la sɩd tɩ na n zemsame? Tɩ yaa ne tõnd gouvernement maana sẽn tõe yel nins fãa sẽn tõe n maan tɩ étalon joueur rãmbã y segl tɩ sõma, b segla Abu Dhabi, b segla Dubai. Y wʋmame tɩ b maana match amical ne Iran, b maana match amical me ne Congo RDC. B lebg n wa yaa Bouaké wa sẽbe wa segle joueur o joueur sẽn boole ned baa yemb ka paam sẽn pʋgr ye, b fãa yaa prêt. Bũmb ning sẽn be bala yaa yãmb yi n be étalon rãmbã poorẽ tɩ b wẽ Mauritanie. Aywa, Solange yeelame tɩ biisga koɛɛsa la woto yaa boole na yɩl n tɩ ned fãa sẽn be zĩig ning bɩ a ning zɩɩlemde la bõos wẽnde tɩ étalon yella maneg zaabra tɩ yaa Burkina Faso fãa yɩl yelle la sẽn tũ be n manega. Rẽnd yãmb tagsdame tɩ zaabra wa nan da yẽla wãna wãna? Bon, sã yaa ne maam fo sã n zoe ges tẽngã n kʋt n dĩm to-to wã la fo yetɩ ka yaa tẽn-taar tɩ yaa Burkina Faso koam sẽn wa n vɩɩla woto ya wa yaa Burkina Faso bal la me be ges zaamẽ wã soaya fãa pɛɛ ne nebã ka b sã n kilgd la b zẽega la b nusa la b sẽn maan tɩ b yẽ sigd b n kẽeda fo mengã sã n pa na yetɩ bũ-ning kɔa la y maan rãmbã sẽn be be kaseta yaa vẽenegã ya wa yãmb sẽn kõ nebã sɛka ne bala nan bõosa wẽnd ne rẽ la be tɩ pag pa dugã pʋgẽ to la zẽsg be neere bãmba fãa na n naag taab n tɩ tɩ n kils fo a pa gũus Wẽnnaam sã n sake ya wa yɩɩnda sẽn maan yɩɩnda ya yɩɩl tɩ nebã fãa tar n kelg yã la b mim tɩ na zemsem kilisgã n kilisd n bala ay bũmb ka tɩ sãn ka bii bala. Mam mengã ka mi a yʋʋrã n na n tog la nebã yeta ya wa laar woto la ya pel kenga tɛk dẽla rabeem ka ye tara tẽ n ba tɩ na n zemsame nebã sẽn yaa poorẽ yaa sao ninga wã bãmb me sẽn n seg kɩ ba kɩtba la b zẽk koe ninsã wã yaa raood koeese rabeem ka ye del fãa n naag tab n yile lebga rõb n korem bala n na n kɩdem. Aywa, dẽnd sã n mikame tɩ yaa woto ne tɩ waoogd rãmbã me rat n karema b sɛba tõnd na n kẽngame tɩ b n dɩk tõnd limoã n bas neba sã n yaa ne Côte d'Ivoire savane limoã sẽn be Côte d'Ivoire ka wã yaa 05 06 65 22 81 n togs n paase zaalem la nu zaalem la yoobe 95 42 21. Yãmb tõe n leb n boola tõnd ne Burkina Faso limorã n le paame beene wã me y maanda 70 20 52 21 la y sã n na n bool Burkina limorã rẽnda y reng n paasa plus 226, voilà, tɩ yaa limo kãe la y tõe n boole tɩ d paam taaba n dɩk koes ninsi n yaa d na pẽneg yãmba n tome tɩ d tara rendez-vous rãmb zĩisga tɛka beoogo yaa Yamoussoukro rãmba n deegd savanne ra yɩta yaa Duekoué tẽnsã yaa wʋsg n da sõd n wa tog yaage tɩ tẽng ning rãmb yet tɩ bãmb nan pa wʋme. Sugr consul la be ka b représentable yeelame ba tɩ rẽnname tɩ d kẽ sugri rẽnd tẽnsã na n gilgame Wẽnnaam sakr poore na yɩ tɩ Burkina Faso koambã tõog n wilg b sẽn mi b sẽn tʋʋmde la b sẽn yaa saba sã n yaa ne Côte d'Ivoire kaane. Solange, d kõn lebs a salma t'a b sab antenne. La d pʋʋsg barka. La d pʋʋsg barka Alphonse fõos zĩibe la da wa tɩ paam taaba bilfu 9h, 9h, rendez-vous 9h. Rẽnde me sẽn bari d na n pʋʋse la bara kʋsgo yam ne Solange sagdgo rɩke pʋʋsga wogdg pʋʋsem n taas équipe fãa la taa tõnd saam-biisã n be beene ne tẽmsã taab ne fãa sẽn be be d pʋʋsa fãa zãnga Côte d'Ivoire Ivoirien rãmbã gilli pagba b raopa pʋʋsa fãa gilli den Alphonse Drogo sor beeme tɩ kẽng ne kibe wã n kõdo. Yaa wotone l'observateur paalg wat sẽn da tɩʋsda tɩ b wilgame sɩda yaa yõkre n wat ne sogsã wʋsgo Burkina Faso ne buɩda nengẽ sã ne sẽn dat n gom yel ning zugu tɩ bale y dimanche janvier kiuur sẽn piila a naasã la d na n wʋme tɩ yella reng sɩng internet zugre soso rãmbã wã tɩ nebã gomda n wilgdẽ Burkina Faso gendarmerie wa taoor soab kʋdgã lieutenant colonel Evrard Sõmda tɩ b yõk b lame la d sã na n get kibã sẽn wa n yɩ woto a na wa paama biisgo tɩ bale y tʋmd n taas sẽn yaa RFI rãmb wa n sɩd na n kõ kaseto n wilgi tɩ neda yõkrã a yaa vẽenega tɩ b yõk b lame b zakẽ wã yaa neba tolg n sɩd bob zab teedo hal tɩ seke la sẽn wa n ta wotone n yõk neda la b tala lame n kẽng yɛɛne yaa zĩiga b la n tog n mingi d sẽn nan pa mi n yaa zĩig ninga dẽnd yõk-kãngã d sã n sɩd wʋme tɩ b yõka lieutenant colonel Evrard Sõmda wã d pa mi yaa bõe la b maanre tɩ b wa yõk b wotone bõe la b tikri n yõk-ba d nan pa mi nan ye yaa d sẽn wa n wʋm kiba kãng me n pa kaoos bala la d na n wʋm tɩ neda tome la b lema n yõke t'a Prosper Basole sẽn yaa sã ne groupe Iboumafa PDG o nug ned sẽn boond tɩ directeur de cabinet wã bãmb me b yõka bãmba d sã n na n ges kiba kãng me yɩ tẽne wã janvier kiuura n piiga la nu 2024 la d wʋm yã b yõka neda b zakẽ wã le yaa neb me sẽn sɩd bob zab teedo tɩ b kell n sɩd ta wotone n yõk neda n looge yaa tʋmd n taase yaa lefaso.net rãmb me n kõ sã ne kiba kãnga la neda me yõkrã zugr pa wʋme bũmb ning b sẽn tiki n yõke neda wotone la sẽn mi bala groupe Iboumafa tʋʋm noorã sẽn tũud neb sor wɩɩs ning sẽn gete kiba wã sẽegr yelle bãmb na n yiisa koɛɛga n na n tõog wa ne vẽnegre n wilgi maana sada mo tɩ mise au point wã rẽnd d na n dɩka bãmb moonã koɛɛgã l'observateur paalg sẽn kell n dɩke n tõke sã ne groupe Iboumafa tʋʋm noorã sor wɩɩs sã n get kiba kũunda la na n wilgame yaa sɩda sã n mikame tɩ b yõka monsieur Prosper Basole sẽn yaa groupe Iboumafa PDG wã directeur de cabinet wã tɩ kiba ra yi wotone tẽne wã janvier kiuurã sẽn piiga la nu 2024 tɩ b yõk b lame b zakẽ wã tɩ yaa neb sẽn bo bugraado n ta wotone yõk b n looge tɩ d pa mi n na nanda koɛɛ ninga la bũmb ning b sẽn tiki n yõk neda wotone y datame n wa ne vẽnegre tɩ vẽnegrã a yaa bũmb sẽn yaa sõmbo bale b yõka neda tɩ b yaa Burkina Faso biiga moon tɩ citoyen wã dẽn b pa yõkba tɩ b yaa groupe Iboumafa PDG wã nug neda b sẽn boond tɩ directeur de cabinet wã pipi vẽnegre yaa wotone neda yõkrame yaa tɩ leb n bãnge tɩ paab sẽn yaa ned sẽn tʋm groupe Iboumafa pʋga la b wa n yõka pa wotone ye n le n paasdẽ a monsieur Basole neda b zɩ n yisã ne directeur fondation Iboumafa tʋʋm noorã wã ye yẽ me yaa vẽnegrame n segd n tõke rẽnd d datame tɩ le n bãng tɩ zĩ-kãngã d pa tõe n wa n dɩk yɛla n naag taaba neda yõkrã ne tʋʋm ning b sẽn tʋmdã a yaa bũmb sẽn pa naag taaba rẽnd yaa ne sũ-sãams ne tõnd wɩsgo tɩ d wa na n yã tɩ neb na n yi kibare la b kẽng n tʋg n dɩk sã ne groupe Iboumafa logo wã na n na. N tõkdẽ n yegd ne neda yõkrã yaa bũmb sẽn pa zemse. Rẽnd yaa groupe Ibama tʋʋm noorã n yiisã ne vẽnegra woto ne Salamata Tapsoba. Alphonse Ouedraogo nan teed wa kẽng taoor ne kibɛɛr taaba tɩ neem tɩ sɛbã pʋgẽ me rũnnã b gomda ne tõnd bʋʋd la ninga sẽn n yaa CGTB wã ne Adama sigri bʋʋdã nan tɩ d wa tɩ paam kibɛ zĩ-kãng la le wa tog n paam le quotidien rãmb sẽn tagsd to-to ne tẽngã naab sẽn gom n wilgi tɩ tʋʋm ne n bee n dɩkd neb n kẽes tʋʋm pʋga tɩ b yẽ tɩ b rãmbã yaood ninga sẽn tatbã pa yaood ninga b sẽn yaood b sẽn tʋmdẽ wã b goma yemd kãng yelle dẽn sɛba goma ye dũnna me la nan tɩ d wa tɩ paam rẽnda pʋgẽ n kẽ d na n sõnga tõnd neb tɩ b yiis b teed n wilgi n koos ne yã tɩ d yaool n wa kẽng taoore. Après une année de silence, le champion de l'immobilier au Burkina signe son retour avec un joyau architectural digne du pays des hommes intègres, la cité de la nouvelle génération. Hé, toi là, viens ici. Viens voir la là. Tu as un rendez-vous? Tu as appelé? Mi faut. Aya mi bila me ouais. Bon, vérifie. Hé, hé, hé. C'est quoi ce comportement-là? Hein? Notre sécurité n'est pas monnayable. Remets l'argent. Remets, sinon tu auras affaire à nous. Mon ami Polo. Pardon. Oui. Qui est ma mère? Ça va. Auguste. Yelba. Qui est ma mère? La fille. Zakaram. La fille, voilà. Nyama zaka ya watola. Comment ça? Polo, ici, à la cité de la nouvelle génération, la sécurité.